Dan kami tidak membinasakan suatu negeri, melainkan sudah ada ketentuan yang ditetapkan baginya. Terus, Okey. limatnya. Tidak ada suatu umat pun yang dapat mendahului ajalnya dan tidak pula dapat meminta penundaannya. Nyambung nggak nih? Terus, baca lagi. Dan mereka berkata, wahai orang yang kepadanya diturunkan Al-Quran, sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar gila, orang gila. Terus Na'udzubillah. bagaimana? Coba Kenapa jelaskan. begitu? Kenapa begitu? Baik, sebelum tu kena faham dulu. Membaca Al-Quran ni mestilah berakal dan berfikir, bukan boleh baca Ya. sewenang-wenang yang begitu. So kita kena Ya. faham ayat ni tentang apa. Kalau Tentang abang cakap apa? ayat ni ada tentang apa? Ada perkataan jin pun ada perkataan Nabi Musa pun ada perkataan setan pun ada perkataan bermacam-macam. Cuma kita faham Al-Quran ni adalah untuk pedoman dan pengajaran kepada umatnya yang membaca. So kita kena faham itu. So dalam Al-Quran ni bukan macam buku sejarah, komik-komik ataupun apa. Dia more tu pengajaran. So ini adalah penceritaan Allah kepada Nabi Muhammad. Di sini ayat ni menerangkan orang-orang kafir Quraisy ketika itu mengatakan Nabi Muhammad ini gila. So bukan Allah berkata Nabi Muhammad ni gila. So kita kena faham ayat ni diturunkan sebab apa. Jadi, itu je kata saya. Yang berbicara di dalam Al-Quran ini Allah kah, jin kah, setan kah, atau manusia? Betul. Begini. Okey, begini. Semua Al-Quran tu adalah wahyu daripada Allah. Di dalamnya pelbagai-bagai pedoman ataupun pengajaran. So bukan bermaksud ada perkataan dalam tu adalah perkataan Allah. Cuma kena faham wahyu ataupun perkataan Allah tu kena faham. Kalau macam cakap ayat di dalam ni ada bermacam-macam ayat, ada perkataan jin, ada kata-kata syaitan, ada kata-kata Nabi Musa pun ada. So seperti yang Pak Buan terangkan tadi, bukannya seperti macam Alkitab dia kan. Maknanya dia menceritakan. Itu maksud dia. Kena Jadi faham. kitab Al-Quran suci, adalah Al-Quran kitab suci atau bukan? pasti kitab suci untuk umat Islam. Ya, berarti kalau kitab suci ini hanya ada perkataan campur-campur atau hanya perkataan Allah saja? Lama. Aduh. Okey, saya ulang balik kena faham bang Dera. Al-Quran adalah kena faham dulu Al-Quran apa tujuan dia. Tujuannya adalah pedoman ataupun pengajaran. Kena paham dulu. Kena paham dulu ya Pak Anas. Ya. Karena Baik, dalam Al-Quran itu, ya Al-Quran itu sudah dikatakan di ayat sebentar di surah ini bahwa Al-Quran diturunkan oleh Allah supaya manusia dalam bahasa Arab supaya manusia mengerti. Kemudian ini dikatakan apabila di dalam Al-Quran ini ada perkataan manusia atau perkataan siapapun, berarti Al-Quran ini bukan dari Allah. Mau ayatnya saya tunjukkan. Okey. Tunjukin Pak. Sebelum tu Tunjukin aja Pak. Dalam Al-Quran ini perkataan siapa? Sebelum tu tentang ayat ni faham tak? Soalan yang saya jelas sekali sebelum kita ke ayat yang saya tanya faham, Pak Anas, ini perkataan siapa? Siapa yang berbicara? Allahu Akbar. Kan saya cakap orang Quraisy ketika itu yang kafir laknat tu. Faham tak? Jadi yang berbicara orang Quraisy. Dan jadi mereka yang berbicara berkata, dalam Quran ini orang Quraisy. Tu kan dia cakap dan mereka berkata tu. Apa yang susah nak fahamnya? Aduh. Ya, Allahu Akbar. Jadi ini yang berkata siapa? Gimana sih Anas? La ilaha illallahu akbar. Orang kafir Quraisy laknat. Laknatullah. Iya, jadi berarti Al-Quran ada isinya berkata cakap dengan siapa dari ni Bom? Pak Bom, saya Tuhan bercakap dengan siapa ni? Saya rasa dari orang dewasa ni. Dari Tuhan ke? Panas. Kalau memang yang tertulis itu kata Allah, kata mereka, tapi pertanyaannya mereka itu yang tulis ini kan Allah, firman ini Al-Quran ini kan firman Allah. Di situnya perbedaannya. Silakan jelaskan. Itulah saya jelaskan tadi. Kena faham Al-Quran ni untuk apa? Bezakan wahyu dan perkataan. Abang Lidara memaksakan semua dalam Al-Quran tu hanya perkataan Allah saja. Berbeza Al-Quran adalah pedoman dan pengajaran kepada umat. Kan ada ayatnya itu Pak Lidara. Sebentar. Ya sebentar saya kasih tunjuk biar dia tahu. Terus saja silakan. Saya lagi ini ayatnya. Al-Kahf nih.
dan bacakan apa yang diwahyukan kepadamu, yaitu kitab Tuhanmu Al-Quran. Tidak ada seorang pun yang dapat merubah kalimat-kalimatnya, dan kamu tidak akan menemukan tempat berlindung dari apa selain daripadanya. Ya, Al-Quran ini perkataan Tuhanmu. Kalimat-kalimatnya tidak bisa dirubah-rubah. Tidak ada perkataan yang lain selain perkataan Tuhan. Kok ada perkataan orang Quraisy, kafir Quraisy? Nah, itu yang pertanyaannya Pak Anas. Silakan Pak. Oke, baik. Boleh ya. Baca Al-Quran tu perlu berakal dan berfikir. So saya terangkan Ini saya diturunkan sebab berakal. apa? Alhamdulillah. Gimana sih? So kita kena faham apa tujuan tu diturunkan adalah untuk pengajaran dan pedoman pada umat yang membacanya, iaitu umat Nabi Muhammad SAW. So betul ayat yang abang tampilkan tadi itu daripada Allah. Coba nih Pak Anas baca nih Pak. Betul sekali ayat ini. Sesungguhnya ya Al-Quran itu benar-benar wahyu yang diturunkan kepada Wahyu itu Rasul apa? yang mulia, iaitu Rasul Wahyu itu apa? Wahyu itu apa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahyu itu apa? Wahyu itulah pesanan-pesanan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada para nabinya. Jadi dari Allah kan? Bukan dari orang Quraisy kan? Bukan dari orang kafir Quraisy. Aku fikir sudah faham tadi. Belum paham. Jadi ini ayatnya apa? Jadi ini kontradiksi jadinya gitu loh Pak. Kontradiksi kontradiksi Pak Anas. Pak Anas bilang tadi, dibilang yang katanya dikatakan itu adalah perkataan orang kafir Quraisy. Nah, sekarang di dalam Al-Quran boleh tidak ada perkataan orang kafir di dalam Al-Quran, boleh enggak? Itu boleh. Pesanan daripada Allah untuk umatnya. Boleh, tak ada masalah. Itu penceritaan. Macam kita baca buku cerita. Berarti ini ini termasuk perkataan jin juga. Atromen. Ya, berarti bertabrakan dong. Ayat satu dengan yang lain itu kontradiksi. Jadi Al-Quran itu buku cerita. Iya, Al-Quran itu buku cerita atau buku suci, Pak? Oh, dia berbeza. Cuma pengajaran dan pedoman kepada umat dia yang berfikir dan berakal. Itu kena faham. Nah, Pak Anas berfikir dan berakal atau tidak kalau ini ada pertentangan? Pasti umat Islam dia berakal dan berfikir. Ya itu, kok ada pertentangan Pak Anas tidak bisa berfikir? Tidak berakal. Itu tidak bertentangan. Oh, tidak bertentangan bagaimana? Katanya tidak boleh ada perkataan. Ini wahyu yang diturunkan dari Allah, tidak boleh ada perkataan manusia, tidak boleh ada pertentangan. Nah, terus kok ada pertentangan ini macam mana? Saya ulang balik ya. Kontradiksi berarti Pak. Ya. Al-Quran itu diturunkan kontradiksi dan pedoman kepada umat manusia. Berarti Pak Anas kurang berpikir di sini, kurang cerdas. Nggak berpikir. Kurang cerdas. Biar jelas Pak, karena di sini dikatakan ini firman Tuhannya. Untuk audien juga, untuk audien yang mendengar, yang beri penjelasan audien. QS 81 sebentar, 81. Nah, Pak Anas biar baca nih. Audiens juga biar baca. Katanya ini ada perkataan manusia, padahal di sini dikatakan firman Allah. Gitu ya, coba kita baca ini 8119. Perkataan jin pun ada Bang Hidra. Perkataan setan pun ada. Perkataan Nabi Musa pun ada. Oke, berarti bukan firman Tuhan. Pak Bom, tolong share screen Pak. Bukan. Biar Pak Anas baca. Kenapa susah sangat faham Alidara? Coba baca. Pak Bom, tolong share screen Pak. Baca ini Pak. Baca. Oke, sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman Allah yang dibawa oleh utusan yang mulia, Jibril. Firman siapa? Firman itu apa? Firman itu pesanan daripada Allah. Pesanan macam apa itu? Pesanan contoh. Pesanan apa? Pesanan Gojek.
Contoh kita kalau kita pesan pada anak kita kan, anak kita kan ada anak kan. Kalau kita pesan, tolong beli kuih je. Tolong pergi kedai beli gula-gula. Pesanan yang dibawa. Pak Anas kata harus pakai akal dan fikiran. Ini dikatakan di sini sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman Allah yang dibawa oleh utusan yang mulia. Berarti ini hanya firman Allah. Tidak boleh ada perkataan orang kafir Quraisy. Tidak boleh ada perkataan jin. Nah, jin itu firman Allah atau bukan? Firman jin, firman Allah atau bukan? Begini. Perkataan jin adalah firman Allah atau bukan? Nah, silakan. Okey, baik. Silakan. Maksudnya begini, kan saya ulang balik Al-Quran tu adalah wahyu ataupun pesanan daripada Allah. Saya bagi jelas lagi di sini pesanan daripada Allah. Firman, kalau firman apa ini? Firman apa ini? Pak Anas, pesanan. Firman, nggak usah ke wahyu dulu. Wahyu pesanan, firman pesanan juga. Konteks dia sama. Kalau perkataan ke apa ke itu masing-masing lah. Cuma konteks dia sama. Sama ya? Sama, wahyu dengan firman sama berarti Pak. Sama dia bilang. Pesanan Allah juga ya. Berfirman. Sebab dia bukan macam ni, kita berbicara ni. Jadi firman dengan wahyu sama dia bilang tadi, udah kunci sudah di situ. Kalau berbeza kenapa dikatakan firman dan wahyu? Kenapa enggak firman aja atau wahyu saja? Konteks dia sama. Jangan kita mengatakan Tuhan tu macam manusia. Kita kena buang dulu. Maksud dia pesanan tu penting. Pesanan yang dibawa tu. Enggak. Faham tak maksud? Enggak ada yang tidak sama menjawab dengan manusia. Tak. Di sini Sebab firman. pikiran kita kan Di tak sini terjangkau. Itu maksud dia. Loh, Ya. Faham mudah dia. Gimana sih? Kan katanya harus pakai akal dan akal pikiran. katanya dan pikiran. Katanya harus pakai akal. Sekarang Lah ini nggak masuk akal sekarang. Pak Anas pakai Tak masuk Pak akal. Anas pakai akal atau tidak? Silakan. Iya, Pak Anas mutar-mutar kayak ngejar buntut. Mudah-mudah. Sekarang begini aja Pak Lidara, saya sebentar sama dia Pak Lidara. Ya, Sekarang begini Pak Anas begini saya mau tanya Pak Anas. Kalau dikatakan bahwa saya suka tu. Bentar, saya tanya satu aja sama Pak Anas. Abis itu Pak Anas sama Pak Lidara lagi. Saya mau tanya aja Pak Anas di satu. Calonjong. Saya suka jadi macam calonjong tu. Saya Begini Pak Anas. Begini Pak Anas. Tadi kan sudah dikatakan Al-Quran itu adalah firman Allah. Betul ya? Dan tidak ada perkataan manusia. Tapi Pak Anas bilang ada bercampur. Ada perkataan malaikat. Ada perkataan Quraisy. Ada perkataan Jibril dan lain sebagainya. Jin, pertanyaan saya. Jin. Ada Musa lah, siapa-siapalah, terserahlah. Jin juga. Pertanyaan saya kepada Pak Anas, yang dikatakan yang ada di Lauh Mahfuz itu, Al-Quran yang ada di Lauh Mahfuz itu kan sudah tertulis semua. Sudah tertulis dan diturunkan ke dunia. Itu berarti perkataan Allah SWT tidak ada bercampur dengan perkataan manusia dan malaikat dan Musa dan lain-lainnya. Kenapa sekarang Bapak mutar lagi, Bapak bilang itu ada perkataan manusia, ada perkataan malaikat, ada perkataan Jibril, ada perkataan Nabi Musa, sedangkan yang di Lauh Mahfuz itu, yang dari Allah SWT langsung, itu kan dikopi turun ke dunia ini oleh si Jibril, dibawa ke dunia. Tidak ada sama sekali campur tangan yang namanya bangsa Quraisy dan lain sebagainya. Bagaimana Bapak mengatakan seperti itu tadi? Itu kan sudah jelas keliru, Pak. Ibarat saya punya komputer ini Pak, ada di sorga ini komputer saya ini. Di sorga tingkat 1 ini. Semua datanya saya database di sana. Lalu saya tinggal si copy kirim ke dunia melalui Jibril. Jibril sampaikan ke semua kepada Muhammad. Tidak ada unsur manusia lain selain Jibril di situ. Sekarang Bapak bilang lagi orang berpikir dan berpikir dan berpikir. Kita sudah berpikir Pak, bahwa ini nggak benar. Kalau memang sudah ada di Lauh Mahfuz, Quran sudah selesai di sana, diturunkan di dunia, tidak ada unsur manusianya lagi, Pak. Pak Anas. Coba jawab saya. Baik, okey. Tak kira di mana di Lauh Mahfuz ke, pasti itu yang sama dan yang akan diturunkan. Allah Maha mengetahui. Dari sana ke dunia kan tidak ada unsur manusia dong. Tidak ada unsur manusia dong. Unsur hanya ada satu, pembawanya adalah Jibril. Tidak ada yang namanya dikatakan lagi orang Quraisy. Di situ udah selesai, Pak. Sudah saya karungin, Bapak. Udah selesai. Iya, sudah saya karungin. Bapak udah nggak bisa mutar lagi. Udah selesai, terkunci di situ, Pak. Ya, sekarang saya tanya Bapak sekarang satu lagi. Okey. Ya. Yang tadi macam mana? Kalau SWT, saya belum macam mana ni? Belum jawab lagi.
Oh, jawab, Belum, jawab, silakan jawab. Oke, baik, Jawab. baik. Yang berpikir ya, jawab yang berpikir ya, jawab yang berpikir. Jadi saya juga bisa berpikir. Kalau tidak berpikir, saya juga nggak bisa berpikir nanti. Silakan. Baik. Tak kira yang masuk akal, logik, yang logik. Oke, yang logik. Silakan. Gini. Maksudnya begini. Allah tuh maha mengetahui apa yang terjadi sebelum, sekarang dan kemudian. Dia sudah mengetahui. Sudah tahu semua itu, Pak. Iya. Oh, tahu. Oh, berakal. Oke. Maksud dia begini. Ketika lebih Nabi dulu katakan itu, Pak. Oh, saya pikir tidak tahu. Mana kita sama berakal. Oke. Di Alkitab lebih canggih, Pak. Kalau di Alkitab lebih canggih. Mantap. Jauh kitab Taurat itu lebih dulu ada dari kitab Bapak di abad. Bapak punya kan di abad ke-7 setelah Masehi. Betul. Saya punya kan di abad pertama sebelum Masehi. Betul. Bagaimana Bapak bisa berkata Bapak punya lebih canggih? Bapak jelasin aja yang ada di Lauh Mahfuz itu semua sudah jelas. Al-Quran sudah ada di sana sejelas-jelasnya. Lalu dikirim ke bumi ini melalui Jibril, disampaikan ke Muhammad. Berarti tidak ada perkataan manusia di situ loh, Pak. Kalau Bapak bilang ada perkataan manusia, berarti Bapak udah musyrik. Baik. Begini. Silakan Bapak jawab dengan berpikir. Begini. Tuhan tu ataupun Allah Subhanahu Wa Taala tu pasti mengetahui yang sebelum, sekarang dan kemudian. Tak kisahlah abang mengatakan ataupun di Lauh Batu ataupun di Roh ataupun sebelum penciptaan bumi, dia sudah tahu yang Nabi Muhammad tu akan dibenci oleh orang-orang sekitarnya ataupun orang-orang kafir Quraisy, laknatullah. So dia sudah mengetahui tentang itu. So dia mengetahui apa yang terjadi di kemudiannya. So memang betul abang kata itu sudah ada di Lauh Mahfuz. Ayat itu akan diturunkan kepada Nabi Muhammad secara berperingkat. So tidak ada masalah bagi saya tentang itu. Sebab apa? Allah Maha mengetahui tentang umat, tentang makhluk ciptaannya iaitu manusia ni. Apa yang diturunkan daripada Allah itu benar belaka. Itu dia jawapan saya, bang. Mbak menjawab, Pak. Jadi perkataannya perkataan Allah apa perkataan manusia, Pak? Balik lagi. Iya, karena tidak menjawab. Pak Anas tidak menjawab sama sekali. Pikiran dengan akal. Pak Anas tidak menjawab. Tidak berpikir dengan akal. Tidak berpikir dengan akal. Begini. Al-Quran itu adalah buat saya belum jelas, Pak. Satu pedoman ataupun pengajaran ataupun satu pelajaran ataupun bagaimana saya kata pedoman, pengajaran ataupun rujukan untuk umat Islam yang membaca Al-Quran. Kisah-kisah sebelumnya diceritakan supaya jadi pengajaran. Begitulah Al-Quran ataupun umat Muslim ini faham tentang itu. So kalau di luar Muslim tak boleh nak membangkang itu sebenarnya. So terimalah perbezaan itu. Kena faham tentang itu. Apa tujuan Al-Quran turunkan. Dia bukan macam buku-buku komik yang lain. Kena faham itu. Betul. Mengandungi syariat dan hukum. Kan? Berbagai-bagai dalam Al-Quran. So jangan terus framing Al-Quran tu begitu-begini. Try membaca dulu sikit-sikit. Apa tujuan Al-Quran diturunkan. Sudah Pak Anas, sudah dibaca. Kita baca dengan akal dan pikiran, betul. Pak Anas. Betul. Kita sudah baca. Pak Anas yang tak pakai sekarang ni sedang berusaha membaca Alkitab sedikit-sedikit. Walaupun sehari dua lembar, saya membaca Alkitab. Pak Anas yang baca. Membaca. Pak Anas yang baca tidak pakai akal dan pikiran. Kan? Kita membaca. Walaupun membenci sebesar gunung membenci kepada Islam ataupun Al-Quran ni, cubalah dalam 2 lembar. InsyaAllah akan dapat knowledge dari situ. Sama macam saya. Saya cuba membaca Alkitab walaupun sehari 2 lembar. Apa yang kau banggakan, Nas? Kan? Cuba try dulu. Ya, Pak Anas belum menjawab ini. Bagaimana ini Pak Lidara? Iya, karena dia bilang bahwa Allahnya, tadi saya tangkap sih, Allahnya itu tidak berfirman, tetapi menceritakan. Jadi Allah ini adalah juru cerita. Juru cerita. Betul, tadi dia ngomong begitu. Menceritakan ceritanya Muhammad, ceritanya orang Quraisy. Jadi menceritakan. Berarti menceritakan, bukan berfirman. Kalau Tuhan berfirman tidak akan mengatakan seperti itu. Kalau firman Tuhan pasti, "Hai Muhammad, kamu jangan jadi orang yang dianggap orang lain
Orang yang gila. seperti dikatakan di ayat Yang itu. ayat tadi itu kan. Bukannya menceritakan lagi, itu namanya copy paste namanya. Copy Nah, paste. itu dia. Saduran. Saduran Pak Lira jadi. boleh Namanya buat apa? menyadur. Pak Lira macam boleh buat Quran yang bersih terbaru. Kan? Jangan ikut yang tu, buat yang terbaru. Enggak, ini karena Saya dikatakan kadang-kadang tadi lucu di ayat kelakar lah. Pening, Pak, pening, pusing. justru kita pening dengarkan Pak Anas dan yang lain-lain. Wajar. Karena jadi bercerita nih lain-lain, bercerita nih macam-macam, putar-putar ke sana kemari, tidak jelas Pak Anas. Pusing-pusing. Tidak Pusing-pusing. pusing saja ceritanya. Gini, saya pun sebenarnya bukan saya nak cakap ni lah. Memang kalau abang membaca Al-Quran tu memang jadi sama juga macam saya. Bila membaca kitab kan kita kembali ke belakang balik nubuatan, penggenapan. So saya tak mengeluh tentang itu. Saya cuba berusaha memahami. So sama juga macam abang. Abang cuba memahami kalau nak belajar Al-Quran tu. Macam saya cuba belajar kitab ni, saya cuba kembali ke penggenapan. Kan macam Pak Bom tadi kan menerangkan kan, dia balik sini, dia pergi ayat ni, dia pergi loncat sana. Saya cuba memahami tentang itu. Tu tak ada masalah bagi saya. Tak mengeluh. Kita nak mencari ilmu ni kena berusaha, jangan kita terus framing. Itu maksud saya. Makanya kita mau cari ilmu, makanya kita bertanya kepada Pak Anas, kenapa bisa begitu? Kenapa bisa begitu? Kalau Alkitab itu Pak Anas baca itu runut, kronologi, sambung menyambung, ada benang merahnya. Tidak loncat-loncat macam ini. Nah, sekarang Pak Anas tolong jelaskan saja apa bedanya firman dengan wahyu. Allah itu berfirman atau berwahyu? Kitab suci Al-Quran itu kitab suci atau kitab cerita? Silakan. Okey, baik. Wahyu ataupun firman adalah satu konteks yang sama bagi saya sebenarnya. Sebab sama apa? Ya. Itu adalah satu pesanan daripada Allah kepada nabinya, iaitu Nabi Muhammad SAW. Kalau wahyu apa tu? Iya, sudah. Berarti wahyu apa? Umatnya. Wahyu itu pesanan. Wahyu apa? Pesanan. Kalau firman itu apa? Firman tu firman Allah. Contoh Allah kata, jadilah gunung, kun fayakun, maka jadilah. Iya. Jadilah Isa Al-Masih. Dengan wahyu. Isa Al-Masih sama kan dengan wahyu atau berbeza? Konteks yang sama bang, konteks yang sama. Tapi janji itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang tunggu dulu. Pak Anas bilang tadi kun fayakun jadi ya? Betul nggak? Ya. Nah, waktu penciptaan Adam kun fayakun nggak? Oh ya, pasti. Penciptaan tu sama. Tidak kun fayakun loh. 40 tahun loh malaikat aduk-aduk itu lumpur. Siapa yang kasih nafas hidup sama Adam? Saya tanya. Dibentuk dari tanah kok, dari tanah. Dibentuk dari tanah. Siapa yang kasih nafas hidup? Itu bukan kun fayakun. Bukan kun fayakun, Pak Anas. Begini. Kalau beda dengan Alkitab. Kalau Alkitab itu kun fayakun baru benar. Itu Alkitab benar kun fayakun. Jadilah terang, maka terang itu jadi kun fayakun. Oh iya. Enggak dibentuk lagi. Itu Alkitab. Saya tak banggang. Baca tuh kitab Kejadian 1 itu. Kejadian 1 ayat 1 hingga 5 saya dah membaca itu. Cuma begini bang, bukan macam pada fikiran abang untuk nak jadikan contoh. Jadilah rumah, terus jadi. Bukan. Maknanya maksud dia macam ni bang. Benda tu sudah saya baca ni ya. Ya, baik. Kun apa? Saya baca ini ya, Kejadian 1 kamu dengar ya. Nih, pertama ini ya. Dan Elohim, ya saya baca ya, ayat 3 aja. Berfirmanlah Elohim, jadilah terang, lalu terang itu jadi. Langsung kun fayakun. Langsung jadi. Kenapa bisa jadi? Saya tanya kamu. Nah, sebelum dunia ini dijadikan, Yahweh telah mengerami dunia ini dengan firman-Nya, dengan kuasa Roh Kudus-Nya. Begitu dia berfirman langsung jadi. Di situ dikatakan roh Elohim melayang-layang di atas permukaan air. Lalu berfirmanlah Elohim, berfirmanlah Yahweh, jadilah terang, maka terang itu jadi. Jadilah cakrawala, maka cakrawala itu jadi. Jadi langsung kun fayakun, bukan diambil tanah itu lalu dibentuk, diaduk-aduk selama 40 tahun oleh malaikat, lalu dibentuk. Nah, bukan kun fayakun itu.
Jadi yang mana yang kata Pak Anas ini kun fayakun yang mana Pak? Oh begini, kita nak faham gini. Bukan macam dalam fikiran kita kan, contoh kita nak jadilah rumah, jadi terus, bukan. Maknanya kehendak Allah itu ada macam apa? Kun fayakun tu adalah suatu kehendak daripada Allah kan. Apabila Allah berkehendak, maka dia menghendaknya, maka dia akan cakap firman melalui firman. Contoh jadilah gunung, jadi gunung. Tapi bukan macam fikiran kita lah. Di kitab Bapak gunung ditancap loh Pak. Betul. Enggak gini Pak. Gini sekarang dia bilang firman itu firman Allah jadilah maka jadi. Lah tadi katanya firman itu sama dengan wahyu. Iya. Pesanan. Ini Pesanan. bolak-balik ini panas. Oh tu soalan pun bolak-balik pening macam-macam. Pak Anas bolak-balik. Anas pusing-pusing. Ya, bikin pusing macam mana? Itulah saya suka Cak Lonjong. Kenal Cak Lonjong? Saya suka dia. Aduh, saya memang favourite lah dia tu. Saya nak jadi macam dia. Iya, jadi sekarang Allah itu kun fayakun atau menciptakan dengan tangannya. Allah kun fayakun atau menciptakan dengan tangannya. Mencipta dengan tangannya. Wallahu a'lam bang. Cerita Pak Tuhan pula ni. Aduh, sekarang gaib ni kita nak cerita. Kita tak jangkau akal bang. Katanya harus pakai akal. Tadi baca Al-Quran. Pak Anas saya sudah karungin 2 sama Pak Anas ya. Kun fayakun saya karungin ya, tidak terbukti ya, saya karungin ya. Iya, tidak ada masalah. Kabur Pak.